Já, Ragnar, hvernig fannst þessi leikur í kvöld? Hann bara mjög fínn. Við sem að fyrir leikinn, að við þurftum sigur, þá varum við komin áfram og gerum bara sem þurfti. Var þetta eins og auðvelt og þetta leit út fyrir að vera? Nei, þróttu þetta með hörkur lið. Bara átt í þeim, það er eftir að spila mútið þeim. Það þurftum alveg að fyrir þessu í kvöld. Þú lítur að vera anskoti sáttur svo leið mér að blóta við þína frammistöðu þrenna? Jú, ég meina ég reyni bara að besta og gera besta fyrir lið. Og í dag var bara minn leikur, þannig að ég bara mjög sáttur. Þú hefur verið ansið í þeim í kólann á þessu undirbúinnstímabili? Já, ég bara mjög heppinn eða eitthvað, ég veit ekki. Ég alltaf mjög sáttur. Hefur alltaf verið markaskorari eða? Ekki eins og núna, ekki. Ekki að mikið, yngur hólfum aðeins. Sjálfstöðustu vantarlega bara í bóðni? Já, það mjög gott. Mjög gott að vera með þessar menn, með sér Haukpál, Bjarna, Magalú, fjallarmarkinu. Þessi reynslumenn, þeir leiðbeinaðir? Já, þeir gera það alveg. Bara, er ekki hægt að velja sér betri menn í lið. Þannig að við svona hversu vel við gengið á þér, þá hlýtur þú bara að vera með eitt markmið, það að stimpla inn fyrir sumarið? Jú, það náttúrulega hörku samkeppni og ég ætla mér bara að reyna að vera í liðinu, en ef ekki þá bara, þetta er hörku samkeppni, þannig að maður er ekkert svektur ef maður kemst ekki í liði. Hvað segir hann þessu um tímabili, hvernig líst þér á tímabili framöndan? Mér líst bara mjög vel á það. Það er að koma hægt og bítandi, þannig að mér líst bara mjög vel á það. Skemmtilegt að komast áfram í Reykjavík mótinu og fá fleiri alvöru leiki? Já, það verður mjög gaman. Bara, já. Ekkert meður það að segja? Nei, ég alveg orðlaus. Þú ætlar að halda áfram að skora allavega? Já, ég gera það, ég reyni. Glimrandi.